Ok amigos, ya estamos nuevamente aquí con ustedes. Hoy pues nos han hecho el favor de traernos una Chevrolet Silverado del año 2005. Esta camioneta solamente venía por diagnóstico y pues ya que estaba cerca de aquí, a este amigo pues se le tronó el pedal del clutch. Recordemos que pues en estas piezas pues están hechas de plástico y pues es algo común que se lleguen a tronar, dado que si se pone un poco duro el clutch se rompe la parte de aquí atrás e incluso aquí la tenemos. Pues nosotros hemos mandado a hacer un dispositivo al torno para que pues esto ya dure hasta que se acabe. ¿Sale? Ustedes espero que puedan ver la pieza. Aquí va a entrar nuestra bomba y pues esto ya no se va a tronar. ¿Sale? Incluso está agarrada con tornillos solamente para poderla tener alineada. Y pues ahí está. Vamos a pasar ahorita a instalarla. El pedal nos comentaba este joven que lo acababan de comprar. Tenía poco tiempo. No sé cuánto sería poco tiempo, pero eso sí me dijo que tenía poco, que lo acaban de cambiar y pues esto ya se dañó. Y pues el desmonte realmente no se grabó, dado a que pues pensábamos que si no podían hacer esta pieza, pues íbamos a tener que comprar el pedal, ¿va? Entonces pues vamos a instalar este pedal. Ahorita voy a sacar la bomba para que ustedes puedan ver que pues esto está perfectamente hecho en el torno y pues que esto pues ya va a durar hasta que se acabe, dicen por ahí, ¿sale? Entonces pues voy a pasar a traer la bomba para que ustedes solamente puedan ver que pues esto está perfectamente bien trabajado. Ok, un segundo. Ahí. Y pues aquí la tenemos, ¿sale? Ok. Vamos a meterla. Ahí está. Y pues aquí tenemos la flechita que dice para dónde se va a trabar. Está un poquito dura. Ahí está. Ok, esto ya no se va a volver a romper. Está hecho, se los vuelvo a decir, a la medida. Nosotros vamos a poner esto, dado a que esta camioneta venía por falta de potencia, o eso es lo que el cliente nos dijo, pero pues ya no lo pudimos probar, dado a que se rompió esto y que tiene un zumbido en la quinta velocidad, o un ruido, así nos dijo. Entonces también el cliente nos trajo el panel de instrumentos, porque el de este ya le hicimos pruebas bidireccionales con el escáner y no trabaja el velocímetro, el tacómetro y el de la presión de aceite, ¿verdad? Ok, entonces pues como el cliente ya tenía esta pieza, nosotros no hemos llegado a un diagnóstico, se lo repito, solamente se le hicieron unas pruebas. Y pues vamos a instalar esto para poderle marcar al cliente, irle a dar una vuelta y pues empezar a diagnosticar esta Chevrolet Silverado del modelo 2005. Motor 4.8. Ok amigos, ya estamos aquí en la parte de la cabina, ya hemos instalado pues nuestro pedal. Ahí tenemos un tornillo de 15 milímetros en la parte superior. Tenemos otros dos tornillos aquí en el costado. Pues a mí se me hace más fácil instalar primero la base y luego el pedal, dado que pues el pedal es muy fácil de meter o sacarlo y esto pues nos da pues mucho más espacio. Pues yo ahorita voy a pasar a introducir el pedal y pues les voy a enseñar a las personas que no saben cómo quitarlo. Pues es muy fácil, es como un pequeño resorte que hay que comprimirlo y pues ya saldría de ahí, de esos hexágonos. Ok, ya espero que aquí se vea. Ahí en ese hexágono, ahí lo vamos a oprimir. De los dos lados tenemos unos iguales. Pero bueno, vamos a por el pedal y ya ahorita pues les enseño cómo va a quedar esto. Pues aquí ya tengo el pedal. Solamente lo único que vamos a hacer es oprimirlo de los dos costados al mismo tiempo para poderlo introducir en la parte de allá. Y pues bueno, yo lo voy a introducir esperando que pues esto les pueda servir a ustedes. Pues de antemano pues sabemos que pues habrá muchas personas que estarán reemplazando estos pedales. Pues yo les ofrezco esta opción, que la pueden llevar al torno. Yo no lo vendo, pero pues al menos espero que les sirva la idea. Estamos ya aquí de nuevo. Nosotros ya hemos empezado a retirar unas partes de esta camioneta. Este es el instrument panel. El cliente nos comenta pues que el velocímetro, el tacómetro,
el de la batería y presión de aceite no trabajan bien. Entonces aquí con el escáner nosotros pues ya estamos aquí en Instrument Panel Cluster. Vamos a empezar a revisar que pues nuestro panel de instrumentos esté trabajando bien. Ya una vez lo hicimos en una Super Duty, hoy es una Chevrolet Silverado 2005 a la que le acabamos de poner el pedal del clutch. Pues vamos a empezar a encender todos los iconos. Ok, un segundo, va. Ahí está. Ahí podemos ver que al menos los iconos sin problema. Voy a apagarlos. Ok, vamos a hacer otra prueba. Ahí. Espero que alcanzaran a ver, si no pues ahorita hacemos otra prueba. Ok, las agujas, chequenlas. Y la de la carga no se mueve. Ok, va otra vez. Sale. Ok, también podríamos poner el display, pero a ver si se alcanza a enfocar esto. Va. Ok, espero que vean que ahí se cuadriculó. Y lo voy a apagar y va a regresar las letras. Ahí está. Y bueno, vamos a pasar a checar el de la temperatura solamente. Ok, va el de la temperatura. Ahí está trabajando perfectamente. Vamos a checar el de la gasolina. Lleno. Vacío. Ahora vamos a checar el de la presión del aceite. Bueno, eso sí están trabajando. Hay que ver por qué no está operando, dado que el instrumento pues sí está bien. Y vamos a checar que el velocímetro se mueva. Ok, yo ahí le mandé la señal y esto no se mueve. Vamos a pasar a checar de una vez el tacómetro. Ok, espero que alcancen a ver que se quiere mover, pero no. Voy a accionarlo otra vez. Va. Espero que alcanzaran a ver el movimiento que hace. Otra vez. Bueno, pues esto, amigos, pues se ve que los instrumentos no están trabajando bien. Ahí voy a accionar el de la temperatura, pero si ahorita no se movieron cuando moví todas las agujas, pues no creo que se vaya a mover. De la carga. El de la carga, perdón. Ahí está accionado y nada, amigos, ¿sale? Entonces vamos a pasar a retirar este panel de instrumentos para ver pues si algo está dañado, ¿sale? Pues ya nosotros solamente le hemos retirado la tapa. Muchos se preguntarán por qué no lo hicimos como a la Duty de ir revisando pin por pin. Pues dado a que pues esto sí se mueve. Y pues le hicimos las pruebas con el escáner. Si ustedes recuerdan, en la Super Duty pues así no tenía nada. Y pues algo que notamos aquí simplemente es que no es recomendable, pero yo lo voy a hacer dado que pues ya esto estoy seguro que no sirve. Vean que ahí y ya de ahí se atora. Si yo la forzo pues siento que la voy a romper, pero miren, hasta ven cómo regresa. ¿Vale? Esto está igual. Por eso es que no se puede mover con el escáner. Están como pegadas. Están como pegadas. Y pues esta es otra cosa totalmente diferente. Así deberían de estar. Y esta no, miren. Vean cómo se mueve la aguja. Pero no la puedo mover cuando está así. Entonces pues el cliente ya se había prevenido. Y pues había conseguido un panel cluster. A pesar de que pues no le habían hecho diagnóstico, pues él se arriesgó a conseguir uno. Solamente vamos a quitar esto para ver pues en qué condiciones está. A ver si encontramos algo más nuevo. Bueno, aquí pues no se necesita ser un genio para poder ver que esto, miren, esto y aquí ya pasó la mano del hombre, dado que los puntos de soldadura, si vemos de este lado, ni siquiera los han tocado. Vean la forma y vean la forma de todos estos. Pues esto quiere decir que ellos ya habían quitado
todo este panel de instrumentos, ¿ok? Y pues bueno amigos, pues vamos a pasar a instalar el panel que él nos trajo. Es un poco diferente, pero es para una camioneta del mismo año. Ok, aquí lo vamos a checar. Aquí tenemos en kilopascales y aquí lo tenemos en PSI, que serían 80 PSI. La carga está igual. La temperatura nos lo estaba marcando aquí en Fahrenheit y acá en Celsius. Y aquí pues el de la gasolina solamente cambia los dibujos. ¿Sale? También cambia el millaje. Ok, veamos que aquí está al revés. Aquí marca 200 y 120 millas y acá son 120 millas y 200 adentro. Y pues lo demás se ve que es idéntico. Vamos a pasarlo a instalar y pues le vamos a hacer las mismas pruebas con el escáner a ver qué podemos encontrar. Pues ya lo hemos instalado. Vamos a dar la primera apertura del switch. Y bueno, pues una cosa completamente diferente. Ahí está marcando. Lo voy a cerrar otra vez. Voy a quitar el cable de aquí. Bueno, ahí está. Voy a cerrar el switch solamente para que ustedes vean. Ok. Vamos a encenderla para ver si trabaja el tacómetro. Ok. Pues ahí vieron. Vean cómo se cae la presión del aceite. Enseguida que la prendo se cae. Lo mismo que hacía con el otro. Eso quiere decir que pues puede ser un problema de línea o tengamos pues el bulbo de la presión del aceite puede hacer que esté dañado. ¿Sale? Y pues el tacómetro está trabajando perfectamente. Ya mi carnal ha levantado de atrás. Vamos a ver si funciona el velocímetro. A ver, esto ya está trabajando. Y pues ahora vamos solamente ya por último a hacerle las pruebas con el escáner. Que pues yo creo que aquí todo va a funcionar. Lo que hay que revisar es el instrumento de la presión del aceite. Bueno, no el instrumento, más bien hay que revisarle presión de aceite. Que pues yo no creo que esté mal porque este motor no suena. Pero pues aún así la presión no sube. Y también se va a pasar a revisar lo del pedal, el switch del pedal, dado a que recordemos que en estas camionetas hay que pisar el pedal del clutch, ya está directo. Ok, espero que ahí lo vean y que se escuche. Dale, y pues también nos está marcando ese código del switch, no me acuerdo qué, pero es del pedal. Y pues vean que aquí ya la temperatura empezó a subir. Vamos a hacerle solamente ya las pruebas para pues descartar que este panel esté funcionando en perfecto estado. Switch abierto. Y vamos a prender todo. Ok, incluso vean que aquí ya prendió el cruise control. No trae, pero... Que no trae, pero pues sí, en el otro ni siquiera lo marcaba. Ok, vamos a apagarlos. Vamos a pasar a la otra prueba, que sería la del display. Yo creo que esa no la vamos a brincar, dado que no se alcanza a enfocar la cámara. Pero bueno, vamos a seguir con lo que estábamos. Ok, vean las agujas, todas. Otra vez las vamos a encender, todas. Ahí está. Yo creo que ya lo demás sería por demás. Y pues bueno amigos, pues vamos a pasar a armar esto. Y ahorita vamos a pasar a checar lo del pedal y lo del bulbo. Pues no nos despedimos de ustedes, dado a que pues esta camioneta tiene más detalles que seguir. Y pues le vamos a informar al cliente pues de los detalles que quedan. Pues seguimos aquí con la Silverado. Ustedes pudieron ver pues el pedal. Y pues al final de este video pues mi carnal les va a explicar los códigos y lo que se tuvo que reparar. Y pues este es uno de los sensores de detonación que pues tiene esta camioneta. Espero que se enfoque ahí un poquitín. Y vamos a ver el de atrás, que es el que está en mejor estado. Ah, caray, no se le ve ni el sensor. Vamos a tratar de buscarlo un poquitín. Miren, ustedes vean.
marcaba los dos sensores de detonación, pero pues primero vamos a tratar de sacarlo y ver si todavía va a funcionar. De todos modos, pues yo esto ya se lo he hecho saber al cliente. Y pues también vean las condiciones en el que se encuentra el estado de este motor. Nosotros tuvimos que remover ahí un poquito para pues poder quitar las tapas que pues están aquí. Se quitó el manifold, se retiró el sensor de presión del aceite porque también tenía un código. Se le cambió el instrument panel cluster porque el otro no operaba. Y pues de este lado okay, ahí alcanzamos a ver esos residuos. Es porque empieza a filtrarse el agua por las cabezas. Bueno, más bien por las juntas de las cabezas. Pues yo creo que por eso nos marcaba un código de termostato. Aquí pues el cliente lo ha traído completamente nuevo. Ok, aquí está. Yo se lo voy a colocar y voy a ver cómo funciona para que pues esto pueda operar mejor y terminar con los códigos de avería. Pero pues todo esto pues yo necesito instalarlo y saber cómo va a funcionar para ver que pues este motor no vaya a tener ningún calentamiento. Pero bueno amigos, eso hasta el momento sería todo. Vamos a... miren, aquí mi carnal ya me hizo el favor de traer esto. Espero que ahí se enfoque. Es Chevrolet 2500. Tenemos el PO128, PO327, PO332, PO522, PO650, PO654, PO883. Y estos son de una caravana. Y esos son de una caravana. Bueno, pero hasta aquí estos son los códigos de la Chevrolet. ¿Sale? Y pues ustedes pueden ver que el PO327 y el 332 son sensores de detonación, señal baja. Pero pues yo creo que esto es por lo mismo que pues ya ni siquiera estaban conectados, por lo mismo que traían tanta mugre. Ahorita nosotros vamos a reemplazar también las juntas de la tapa de punterías, dado a que pues tenía una fuga bastante grave ahí en ese costado y pues olía mucho aceite. Pero bueno amigos, pues ya esto es todo. Vean que pues ya otra vez nos agarró la noche como siempre. Y pues bueno, vamos a darle un rato más para poder entregar este vehículo. También se le reemplazó la polea. Aquí se ve, está completamente nueva. Se reemplazó el valero de aquí, solamente el valero. Espero que se vea ahí por la parte de adentro. Es ese de color cafecito. Y se le están reemplazando valeros del alternador, dado que tenía un ruido bastante fuerte. Pero bueno, hasta el momento ahorita sería todo. Ya la mayoría de códigos se han corregido, pero pues solamente queda de presión de aceite y sensores de detonación, que es a los que ahorita nos vamos a enfocar. Y pues hasta el momento eso es todo amigos. Gracias. Pues ya aquí nosotros hemos hecho un poco de limpieza. A lo mejor pues no quedó al 100, pero pues ya esto está listo. Ya hemos colocado el bulbo de la presión del aceite. También voy a acercar un poquitín. Ahí se ve perfectamente. Ese pues el dueño nos hizo el favor de conseguirlo, dado que pues nosotros no lo podíamos conseguir. Aquí está el viejo y ahí está el nuevo. Y pues hemos desenterrado lo mejor posible los hoyos. Espero que ahí ustedes lo puedan ver. Ese es uno. Y aquí está el otro. Ok. Y pues espero que pues ustedes lo puedan alcanzar a observar. Y pues aquí en este lado espero que ustedes vean el orificio que pues se hizo. Ustedes vieron cómo esto estaba completamente lleno de lodo. Vean cómo lo pudrió. Y pues nosotros revisando los sensores, aquí ya tenemos el que se va a reemplazar, dado que pues ya no funcionaba. Este es el bulbo viejo. Y pues aquí tenemos el sensor de detonación que pues se va a reemplazar. Vean las condiciones pues en las que está, ¿sale? Este sensor ya no sirve más, sin en cambio
tenemos el del otro lado. Este sensor, a pesar de que ustedes lo ven así, este sensor ya le hicimos varias pruebas y está funcionando correctamente, a pesar de que pues aquí arriba, bueno, este es el del otro lado, sería el de este que estaba lleno de aceite. Este era su gorrito, más o menos, algo así. Voy a limpiarlo un poco. Esto estaba ahí más o menos por ahí así, ¿sale? Pero bueno, este sensor, a pesar de que pues se le degolló la cabecita de plástico, pues nos va a funcionar perfectamente. Y pues el de este pues ya se lo hemos hecho saber al cliente que se va a reemplazar. Este está funcionando correcto y pues este es el nuevo que se va a instalar. No se consiguió original, pero pues fue en una de las marcas que pudimos conseguirlo. De todos modos, nosotros lo vamos a monitorear con el escáner y vamos a pasar a ¿cómo se llama? A armar todo esto también, para pues hacerles un hincapié que pues nosotros cuando desarmamos quitamos el pleno, la conexión que viene de la válvula de purga de la EVAP estaba desconectada y pues nosotros ahorita la vamos a volver a conectar. Pues ya vamos a poner sus tapas con sus ligas nuevas y pues vamos a ver cómo trabaja esta camioneta. También ahorita vamos a pasar a instalarle el termostato y pues vamos a hacerle una prueba a la camioneta para ver cómo funciona. Pues nosotros ya hemos pues puesto todas las cosas correspondientes. Entre ellas pues se le cambió la banda de accesorios, se le reemplazaron valeros al alternador, el valero, bueno, el repuesto de esta polea, que es un valero, el valero loco de este lado, que es el del tensor, y también se le cambió un sensor de detonación, el bulbo del aceite, entre otras de las cosas. Se le reparó el clapson que no sonaba. Ese pues nos comentaba el joven que desde que él la compró pues nunca había sonado, y ahorita ya funciona, porque también nos marcaba un código en el body. Pues todos los códigos que ustedes pudieron ver también lo marcaba. Ya se reparó la manguera del sistema evaporativo, que ustedes pudieron ver que estaba desconectada. Se le puso un pedazo de manguera ahí atrás a la válvula PCB. Y pues bueno, amigos, ahorita ya nada más quedaría dar encendido y pues ver cómo trabaja, esperando que ya igual pues la presión del aceite pues se acomode. Ya pues hoy es noche como siempre. Y pues no quedaría más que el día de mañana poner el termostato para que pues esto pueda alcanzar su temperatura de operación. Pero bueno, vamos a pasar allá adentro para ver si todo esto que pues yo les estoy diciendo pues es real. De mañana, dado que hoy ya es un poco tarde, y pues el día de mañana quedamos de entregársela al joven de esta camioneta, pues ya esperemos que todo esté correcto. Ustedes pudieron ver que pues tuvimos que retirar todo esto, se le reparó las fugas del aceite. Les voy a enseñar la poca tierrita que pues ustedes pudieron ver. Aquí se la guardé de recuerdo. Vean simplemente cuánto es. Y pues bueno, amigos, pues ya esto es por demás. De todos modos pues ustedes lo vieron. Y pues vamos a darle encendido a ver si ya hay presión de aceite. También pues algo que hay que decir es que pues a lo mejor esta vez no todo lo van a ver como por partes, dado a que pues empezamos el diagnóstico de una cosa y luego pues se siguió a la reparación. Pero lo que sí les puedo decir es que lo que más nos hizo batallar fue arreglar el clapson, ¿verdad, carnal? Sí. Eso sí nos costó bastante, dado que pues no sé, yo no quiero hablar mal de nadie, ni mucho menos, ustedes lo saben, pero pues ya habían cortado varios cables. De allá adentro las pistas del volante pues ya las habían roto. No traía bocina, se le tuvo que cambiar el conector, no traía relevador. Entonces eso sí, eso fue yo creo que una de las partes más complicadas que pues este vehículo nos hizo batallar. Y también que pues un valero de los del alternador nos costó bastante pues conseguirlo. Incluso aquí está una parte de lo que quedó, lo tuvimos que cortar, dado a que pues esto ya se estaba fundiendo en el material, pero pues sí lo pudimos sacar. Y pues lo bueno es que no se dañó la flecha, ¿sale? Este es el valero pequeño de la parte de atrás. Aquí tenemos el sensor de detonación que se reemplazó.
Ese que se oyó que se cayó era el bulbo del aceite. Aquí está. El otro, a pesar de que se los vuelvo a repetir, se veía un poco mal. Sí funcionaba pues bien. No hubo que reemplazarlo. Y pues aquí está una de las poleas. Y aquí está la otra. Espero que ustedes sí lo perciban. Y aquí está el bulbo. ¿Sale? Esto es de las cosas que entre tanto se cambió. Y pues vamos a pasar allá adentro para mañana pues poderla escanear. ¿O tú qué opinas, carnal? Pues yo solamente quiero decir que mis respetos para el chavo de la troca, porque bueno, vemos ahí el ¿cómo se llama? ¿El sensor? El sensor de aceite, más bien el bulbo. El bulbo de aceite. Se consiguió ese dado a que pues no tenían el original, pero el chavo en ningún momento le lloró ni le escatimó al gasto, la verdad es que pocos. Mis respetos para el muchacho de esta camioneta. Y pues quiero aprovechar para mandarle un saludo al amigo Moy, porque también pues él no sale en los videos ni nada, pero pues ha sido un cuate que también no lo sabemos todos, se lo hemos dicho muchas veces. Y pues a veces el buen amigo Moy, pues acá alguna cosa que se nos llega a atorar, pues le pedimos también algún consejo, alguna asesoría, y pues siempre tira el parito. ¿O tú qué opinas? Así es, y lo hemos dicho pues a todos, que pues no somos los mejores, pero pues tratamos de hacer valer cada peso. Y pues a todas las personas que nos ven en diferentes partes del mundo, porque muchas veces se me olvida mandar saludos. A las personas de España que el otro día te pidieron. A las personas de España que me piden saludos, no lo hago con un afán de ofender. Pero pues ya saben que de todo corazón pues un abrazo fuerte. Y pues vamos a pasar ahora sí a la parte ya adentro, porque pues ya estamos un poco cansados. Bueno, pues ahí se alcanza a ver que todavía ni ponemos bien el... No, bueno, aquí falta que pongamos todavía su tapa, su llave del tablero. ¿No lo traes tú? Incluso este amigo también. Él, ven que al principio del video les dije que pues él compró su mismo clúster. Entonces pues sí fue un gasto pues bastante fuerte. Espero que pues hayamos hecho valer cada peso. Espero que ustedes escuchen el clapson. Se le consiguió la bocina original, a pesar de que no la pudimos conseguir nueva, pero es la original de la camioneta. Pues dado a que le habíamos comprado unas nuevas y pues se escuchaba bastante feo, entonces optamos por conseguir las bocinas originales. Ya encontramos las llaves. Ok, ahí está todo. Bueno, ya pues ya saben que ese yo no lo apago. Sí nos lo trajeron con un poco de más gasolina, pero pues al hacer todas las pruebas sí se gastó un poco de combustible. Pero bueno, vamos a echar a andar esta camionetita. Y pues ahí está, amigos, todo está operando. Ya el día de mañana igual revisaré este icono de las bolsas de aire, dado que pues no recuerdo si venía encendido. Sí, lo traía. Ya me lo dijo en mi canal, pero de todos modos yo mañana que se lo escaneé voy a tratar de poder ver cuál es el problema con las bolsas de aire. Recordemos que pues no es tan importante, pero pues yo creo que este amigo la va a querer reparar también de eso. Y podemos ver que aquí pues ya ahora sí en los mensajes centrales del tablero pues nos indica pues todo. A ver, checar aceite del motor. Cambio de aceite. Cambio de aceite del motor. A ver, vamos a ver qué más. Creo que le faltaba agua a los limpiadores. Fuel level. Bueno, esa es gasolina. Vamos a esperar. Y ahí está, le falta agua a los limpiadores, pero bueno, pues ya lo demás ya el día de mañana. Ya está la presión de aceite, ya sube ahora sí. Que teníamos un código P500, ¿qué era? No me acuerdo. Pero el día de mañana 522 o 528, bueno, ahí está en la libretita. Ustedes vieron que todo se los enseñamos, ¿sale? Y pues bueno, amigos, nos vemos en unos momentos más. Solamente para poner sus tapas, escanearla
y a lo mejor como desconectamos el pedal electrónico, vaya a haber que ajustarlo. Pero bueno, pues ya eso será en un momento más, amigos. Ok, amigos, pues ya lo prometido es deuda. Hoy es un nuevo día y pues ya estamos aquí. Vamos a checar esta camioneta. Aquí tenemos 2005 Chevrolet Silverado. Sale motor 4.8, veamos. 4.8. ¿Es X o es...? No, es 4.8, el otro es 4.3. Sí, perdón, ya no veo. Bueno, ahí está. Y vamos a ver pues qué persiste. Transmisión manual. Vamos a checar los códigos. Ok, y eso que no hemos borrado ninguno, pero antes marcaba el de la presión de aceite, los CAGNOC y pues los que a ustedes se les... Aquí tengo la libretita, mi carnal ya me hizo el favor. Termostato, sensor de detonación 1, sensor de detonación 2, ustedes vieron las condiciones. Se le reemplazó el bulbo del aceite, que también marcaba Engine Oil Pressure, Control Circuit Problem, PO650, PO654 y PO883. Ok, y pues ustedes puedan ver que a pesar de que yo no he borrado nada, pues ya los problemas se han solucionado. De todos modos hay que darle una vuelta y pues ver que no persista ningún código. Ahora vámonos a los que estaban en el body. Vamos a buscarlo, acá está Body Control. Ok, funciona. Data display code. Vámonos a historial de códigos que tenía. Tenía B1440, B1610. Ok, teníamos B2615, B2620. Y el que yo les comentaba, bueno, yo al menos de ese sí me acordaba, 2652 On-Rayland Coil Circuit, mal funcionamiento. Y ya ahorita funciona. ¿Ya vieron? Pues vamos a pasar a borrarlos y pues vamos a pasar nuevamente a escanearla, pues para ver qué códigos están persistiendo. Otra vez vamos a echarle una escaneada. Y dice que no presenta códigos. Ahorita vamos a pasar a encenderla. Vamos nuevamente al motor para ver si igual tiene historial de códigos. Si no, vean que no hay engaño. Código menú. No, esta no. A ver si aquí. Un momento, no desesperen. No, pues aunque yo no los borré, los del motor ya se ha solucionado el problema. Vamos a encender pues esta camioneta. Pues puedan ver que pues todo está funcionando correctamente. A lo mejor esta camioneta más adelante, amigos, puede hacer que arroje un código, dado a que, como yo se los comento, el clúster de esta camioneta que trajo este amigo, a pesar de que está en muy buen estado, pues este clúster era de una troca que era automática. Entonces a lo mejor pues nos va a arrojar un código, pero pues mientras todo esté funcionando correctamente, pues yo creo que no vamos a tener ningún problema. Y pues para que ustedes puedan ver que ya todo lo que no funcionaba pues ya está operando. Ahorita vamos a pasar nosotros a llevarla, a echarle un poco de combustible y a darle una vuelta. También pues algo que nos decía este amigo era que pues él llevó a reparar la transmisión de la tercera velocidad y que oía un zumbido en la quinta. Ok, yo no digo que se lo reparé porque todavía no le he dado una vuelta, pero de 5 litros que aproximadamente lleva esta transmisión solamente tenía 2 litros. Entonces ahorita nosotros pasamos a rellenarla. Sí había un poquitito de rebaba en el tapón, recordamos que trae como un imancito. Pero bueno, vamos a darle una vuelta y vamos a ver cómo funciona esto. Vamos a ver si solamente en el body regresó un código. Ok. Y no, amigos, ya no regresó ningún código. Aquí puede ser que a lo mejor pues ya trabajándolo unos días
regrese un código, dado que pues este clúster era de una camioneta automática. Pero pues por todo lo que venía, amigos, pues ya se le ha solucionado. Estamos en espera de que este muchacho llegue para poder ir a dar una vuelta con él, ya dado que él sentía que le faltaba un poco de potencia, y pues antes de que él llegue pues nosotros vamos a darle una vuelta. Recordemos que un sensor de detonación, como se los expliqué en el video del Cavalier, a pesar de que un pedazo de ese video pues como que se trabó, yo se los vuelvo a explicar. Tal vez ahorita voy a ser un poco más breve por el tiempo, pero pues recordemos que esos sensores pues lo que hacen es estar ajustando el tiempo de encendido, como el arranque, como la fuerza, todo eso pues está controlando nuestro tiempo, que sería como antes nuestro distribuidor para ajustarlo con la altura. Los sensores de detonación pues están coordinados con el sensor de temperatura del aire y el MAP para pues poder ver el funcionamiento que está requiriendo la camioneta para poder operar en pues al 100%, vamos a decirlo, en óptimas condiciones. Entonces pues si estos sensores nos estaban fallando, pues claro que esto nos iba a tener como un atraso de tiempo y la camioneta se iba a sentir más lenta, más sonsa. Y pues yo creo que ahorita que pues venga este joven, pues esperemos que si él nos deja grabar, que pues ustedes puedan ver la reacción. No somos los mejores, pero pues tratamos de hacer valer cada peso que ustedes pagan pues con nosotros. Y pues ya saben, como se lo dije a este cliente, a los clientes que pues nos llegan, que pues nuestra garantía aquí del trabajo es que pues si un trabajo no queda, pues yo no puedo cobrar por algo que no queda. Esa es mi garantía. Yo sé que a lo mejor no todos los vehículos me van a quedar, dado que no soy el mejor, pero pues trato de sacar los problemas que me van llegando el día a día. Decía un amigo, pues los mecánicos no cambiamos piezas, arreglamos problemas. Entonces pues vamos a tratarlo de hacer así, y si les gustó espero que se suscriban, compartan, no cuesta nada, y pues nos vemos en un próximo video. Gracias, Dios les bendiga.